my channel. Di video kali ini aku akan mereview slime dan squishy, tapi ini sekarang cepat biar aku kayak nggak tidur. Terus let's get started. Pertama ini ada semuanya jiggle slime, jadi aku udah gabungin sama bikinannya dengan satu tempat ya, dengan satu bahan gitu. Tapi aku itu kayak tapi sorry kalau kecepatan itu suaranya. Salah kecepatan kalian bisa komen di bawah atau suaranya yang terlalu kecil. Ini squishy slide-nya. Ini nggak terlalu ini, tapi ini enak banget. Mbak coba Mbak pegang Mbak. Pegang lagi. Itunya kameranya pegang lagi. Dan guys, kita masukin. Aku bakal cepetin masukinnya dan let's go. Wow, biasanya kok jatuh sih. Nah, aku udah guys, udah kayak gini. Terus aku bakal agak slow gitu. Guys, aku akan biasa. Nah guys, aku bakal tetepin terus ya. Ada kucingku, tapi kucingku nakal. Dan aku kapan-kapan pengen review my cat atau kucingku. Dan next, dan ini dia squishy-nya, aku bakal tumpahin sini. Jatuh. Ini jangan enggak. Jatuh. Ini dia. Pertama, berantakan banget. Jangan jauh-jauh dikit. Pertama ada album Dalping. Ini aku satu squishy ada dan belakangnya. Terus Common Strawberry, bukan album ataupun Emerald Strawberry. Dan ini aku itu kayak belinya itu di beda-beda tempat guys, di situ. Dan squishy bread aku nggak tahu namanya, jadi kalian bisa komen di bawahnya squishy apa. Dan next ada album banana, bukan Punimaru King banana. Ini album banana. Ini udah super crack. Ini slow banget, kayak bisa diperes-peres kayak nyuci baju sampai crack kayak gitu. Terus next ada album sampo. Aku ini namanya itu burger happy rabbit. Terus belakangnya banget. Itu kayak enak banget, karena nggak tahu itu kan apa. Ini common donut, ini udah di pack. Ini squishy itu nyebelin. Jadinya ini udah kayak aku rusakin gitu. Terus next ada, ini aku nggak tahu namanya, jadi ini namanya squishy cake apa sihnya namanya. Ini squishy cake apa sih? Kalian bisa komen di bawah ini squishy-nya apa. Enak, aku tuh buru-buru dari beda aku tidur. Ini slow, ini namanya itu Cloud Cat. Bentar, tolong ambilin. Guys, aku sorry kayak gitu, gara-gara aku kayak buru-buru. Ini Cloud Cat, lucu banget. Jadi tuh squishy itu agak slow gitu, tapi nggak terlalu slow. Slow. Di belakangnya lucu, di depannya samping. Dan ada dragon fruit atau buah naga. Slow banget. Ada uangnya suka banget wanginya. Dan ini ada common mango. Ini palsu, makanya keras. Kalau yang nggak palsu kan lembut gitu lah. Biasanya aku belinya itu di Toys and Gift. Ini harga 74. Nggak tahu lah. Lupa lagi. Dan bye guys, don't forget to like,
komen di bawah, share ke teman-teman kalian, and subscribe. Bye. Sorry guys, aku nggak pakai itu. Bye. Bye. Ini.